Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Mreḥba s les abonnés ijdiden yakk d yeqdimen. Ass-a ad uqmeɣ yiwen n lgaṭu s la betterave. Betterave akka teẓram belli aṭas ur tt-ntett ara, surtout arrac imecṭaḥ. Ad sen-tuqmem akka, ittusemma ad sen-ikellex bnadem bac ad ččen leḥwayeǧ-agi ikran. Teẓram arrac ur ḥmilen ara yakk lxeḍra. Teččur aṭas n les vitamines, telha mliḥ. Ad tessewwem s iqecren-ines deg waman. Ad tt-bḍuɣ yakk akkaki. Umbeɛd ad tt-miksiɣ. Ad as-rnuɣ les ingrédients akka i d-heggaɣ. Ad teḥwiǧem tlata tmellalin. Ad teḥwiǧem lkas uyefk, nnefṣ n lkas n zzit, apaki la levure, ad teḥwiǧem 240 gram n lfarina, ad teḥwiǧem daɣen tijɣelt la vanille, ad s-tefk rriḥa yelhan. D ayaki, ad d-heggiɣ yakk takka i d-gezmeɣ akka, ad tt-miksiɣ. Voilà. Ad ddmeɣ tura le mixeur. Ad d-rnuɣ, ad s-d-rẓeɣ timellalin iwakken ad rwint mliḥ. Teḥwiǧem tlata tmellalin. Ad d-rnuɣ lkas uyefk, deg-s 200 millilitres. Ad d-rnuɣ nnefṣ n lkas-agi, deg-s 80 millilitres. Ad ten-uqmeɣ tura, ad ten-id-ẓẓdeɣ daki. Ad s-d-rnuɣ daki nnefṣ n lkas n sskeṛ, 80 grammes n sskeṛ, parce que teẓram belli la betterave d taẓidant cwiya, donc mačči aṭas ad s-uqmeɣ. Atan aql-i xelḍeɣ yakk les liquides. Atan sskeṛ. Ad t-id-smireɣ ɣer da. Ad ddmeɣ lfarina-nni, nniɣ-awen 240 gram. Lqis n sin lkisan-agi win ur nesɛi ara lmizan. Ad tt-rwiɣ akka. Ad s-d-rnuɣ la vanille. Ad ten-rwiɣ yakk. Ad d-sifeɣ tura lfarina. La cuisine aql-i ceɛleɣ-tt, ǧǧiɣ-tt ad teḥmu. Ḥwaǧen ḥamu. Les gâteaux-yagi yakk ilaq ad afen le four yeḥma. Ad teẓrem acḥal yebnin, aẓidan, yeččur les vitamines i warrac imeqqranen. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ilaq ad tesmarayem kan s leɛqel lfarina. Atan mi terwiɣ amek i yuɣal. Atan xfif. Ad teddmem amul, am akken. Ad tdehnem s wudi. Ad as-ternum lfarina. Iwakken ur ineṭṭeḍ ara. Ad zzuzreɣ yakk akka, ad t-sselḥuɣ. Akka. Akka ad ileḥḥu yerkul. Tura ad t-id-smireɣ. Ad t-sselḥuɣ. Ad t-rreɣ tura ɣer lfur ad yeww. Tura sima ad teww, ad yeww lgaṭu-inna, ad ḥwiǧeɣ daki ad nuqem un glaçage, neɣ une sauce, neɣ akkaki, yesɛa ad nsew lgaṭu-yaki. Ad teḥwiǧem daki lkas d nnefṣ uyefk, neɣ 300 millilitres. Ad teḥwiǧem daki 100 millilitres n zzit. Ad teḥwiǧem daɣen lkas-agi n sskeṛ. Ad teḥwiǧem daki 50 grammes n lkakao. C'est un glaçage au chocolat. Tura ad t-id-serseɣ ɣef ufurnu. Ad t-rwiɣ akka. Ad yefsi sskeṛ, ad yefsi kakao-yaki. Iwakken ad mlilen akk isafaren-agi i d-xedmeɣ. Ad t-rwiɣ. Ata, mi yeqqel akka cwiṭ, dayen ad as-sensem, ad t-neǧǧ ad yismiṛ. Atan tura yewwa, kkseɣ-t-id. Ad teddmem un cure-dent, ad teflum yerkul akka. Iwakken ad yecreb la sauce-agi au chocolat yuqmeɣ. De glaçage neɣ un sirop, akken i yehwa semmit-tt. Taki skud teḥma akkaki. La sauce akka au chocolat tili semmḍet. Ilaq yiwen semmeḍ, yiwen yeḥma. Neɣ ma ulac ad yuɣal am rekti. Akkaki. Ad t-ɣummeɣ yakk. Ad t-ǧǧeɣ ad yecreb. Mbeɛd wayeḍ-agi ad as-rnuɣ sufella, ma ad t-id-ttiɣ. Ad tt-ǧǧeɣ ad tecreb akka. Ad tecreb cwiṭ. Mbeɛd ma tecreb, ad tt-id-ttiɣ, ad as-rnuɣ ciṭuḥ sufella. Ayen d-igran akkaki n le sirop-agi. Atan tura ttiɣ-t-id, yecreb yakk sirop-nni. Ad rnuɣ ad t-fluɣ daɣen akka cwiṭ. Iwakken ad yekcem mliḥ sirop-agi n chocolat. Voilà. Akka. Ad t-ǧǧeɣ daɣen ad yecreb. Atan tura sweɣ-tt mliḥ s la sauce-nni. Ad zzuzem sufella ayen i wen-ihwan. Uqmeɣ-as lluz effilé. Tura ad wen-d-bḍuɣ aḥric. Atan. Ssarameɣ ad t-terḍem. Bnin mliḥ. Iwakken ad ččen ciṭuḥ lɣaci, ama d arrac, ama d imeqqranen, la betterave. Ssarameɣ ad terḍem la vidéo-yagi. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.